Yho, indlela enisensitive ngayo kule era yenu yobuwoke. Cabakho fokole sawuphinda siyithethe ngoku, because kaloku kukho ntsiki maziwayo wannabe abahleli nje bakhangela ireason yoba offended. Ndikhe ndathi apha fondini, yho, ziyabuqhuba ububhanxa ezazimenxe zizazikuta nooMr Delivery no-60 Minutes. Yho, zafika ezangwabulayo fondini. Hayi bantwana, abantu they making a living, inoba benza imali way more than le uyenzayo kule ndawo kuyo. Eyoba sifike nini kwii-bank account zabo andiyazi nam. All I said was ziyabuqhuba ububhanxa ezazimenxe, and ndisatsho nanamhlanje. Eyoba benza imali, abenza mali was never ipoint yam. Ungathi ungandifukuza kangaka mna cellphone, ndikhuliswe ngunoteksi nonobhalansi, ndiphinde ndizofika kule internet ndiklase hustles abanye abantu. Andikho clever ncam, but I'd like to think uba andikho dumb that much. But ke asikho lapho namhlanje, guys. Hey, enye industry efuna uqwalaselwa ngaba Bolt, andiyazi noba koo-standards napha okanye ii-rules nee-requirements. Ukubona ezabe kuthiwe yimodeli yonyaka othile, noko imoto decent fondini enofumana laa license. Ha, nguvula zibhuqe ngofoni, kufakwa namavungqela nosisanda naye uba ebeyimoto ngelayisha phaa. But ke asikho lapho namhlanje, man. Guys, ndikhe nazenza umntu nam namhlanje, ndarequesta. Eye kwafika elinye ibunga apha. First of all, inumber plate nemoto leyo ayimatchi nale kwi-app. Ndayiqonda nje uba kho ndizawulunga apha. Inesound foni, iqala gugugu, ingathi kukho i-emtel roller phantsi kwesiti. Ayibhampi, ayibhampi xa ingena kwihump, ingathi ayinazokwashocks. Nanko lo swine usacela uyogalela ipetrol futhi. Ndithi habo, iprice yegazolo ibinyuka izoloku foni, befana une-full tank kaloku. Xa ungubusinessman one-common sense fonini, uthenga istock before inyuke iprice. Siye ke nyhani kule garaji, nanko egalela nge-R100. Ndithi habo, i-4 litres qha thafatswa. Ndiyatsarhwa apha ngaphakathi, kunuka nje idust. Andiyali le nto yenzeka kule moto. Iroof le apha ngaphakathi ingathi yintente enethelwe zizantshalantshala zemvula. Iradio ngapha iyarhirhiza, nomntu wayo mane ethethe efowunini, akafakanga kwa seat belt. Ndimince ntana ndayofika kule ndawo bendisiya kuyo. Ndithi yemani, niphila hlobo, nisizawufela emanyaleni ngulo mrequesto.